invite nindijoyine ekuseni phaa ku-YouTube ngomso ndizinike ixesha nje into yoba ndikwazi ukuphendula imibuzo yabantu inika abantu bam ithemba. Abantu banemibuzo emininzi. It's understandable because istory sam sifanana nje. Sidinga umuntu abengathi uvula amehlo wakwamoya, not only amehlo enyama, because uzawubhideka ubuvula amehlo enyama. So ngomso ke ngo-8:30 a.m. UK time, South Africa kizabe ngu-10:30. Andazi ke kwamanye amazwe uba izabe ngubani ixesha. So ndizawube ndiyivule lo platform ke phaa ku-YouTube, ndizabe ndi-live bethuna. So ndizawucela ke nindijoyine, especially ke kubantu abane-questions. Even if awunazo questions, you are more than welcome to join me.